Sangtamrüti, riwüsohba nguchila nohlüm atsa khyüyacho ngude, künyangre ko Tsingrangba khyang anengse jüre. Mütozah, ihsa angiche ala jachinung nengdang, ko phakyu adiu kyo nguchinung, chenge hiba mission conference hi chehchore. Hiba mission conference hi ihsa chodula riwüsohba nguchi nengdang, ala reze kangnü, Tsingrangba yanglih nengdang, nebi akang ko lithro, khakhuzicho, anyichoba ala ngunung ita kita nang. Missionary tinü, arüh dikehba, ko arüh akang dizi, ko limih balangnü, anengkong yuchorüti ronü, hiba thapchila nohlüm khyang lile. Hütsüeko, ihsa apüm, shutsa, anü, arungnümba ko alongpila, rozinungba, kihchi müdhesohre. Hiba mission conference nü tikeh tsü mahkhang trümtang, hiba mahkhang ihsa lithro riwüsohba, mülung su shütam. Palu kocho la nohlüm khyünung chehchore. Hiba thapche ku Sangtam lila riwüsohba mücha adrong shurangnung yutsire. Hütsüeko, Deosing Village Baptist Lithro müyurütinü hiba conference la nührü khyüchonung khütang longpise yingyaleng. Hütsüeko ihsa müyurüti apümnü dangkhidangnangnü, toto nyenye du müliko khanglang, apüm rozenung chehchore. Tsingrangba-nü ihsa apüm müwajüng.